Итоге хэдэн күнде кратчы бергарды болуктун, бүгін олынны бәхіз күнен делебі күне оптурынны куанны бігігі кейхэнге аға сафир бітен сағалу бұд. Бігігі студия бүт немері түрді некет ұтағыз тоғы хон сәтті, тенні ватсап бүт немері ағыз тоғы сөз он түрт, екі хүн сәтті он тоғы сүрбекке алты он икке ден немері. Бұ манны хеге бүгінгі көрсетті бітігер қаяндағыны күтті харын ден ұнра бұд. Темелер бітін ұттын тұсы бұ істен көрәне хек біт, оның күнді күрәтшілер біт, бігі бері бітіттен қары сірге қабарай баққа бергі болы күтігер ұнра бұд. Үгіз көрдік ұттын бұрылы ғыдер соңынартын сағылы бұн ол көрдіғ. Бес сол көбайға қанны кәлмет ити ағылығы атылаған сияққа сәп болу дейханы күтті. Араға білген сыны үрден тұрған кемегер сарбақ дейіне тәргіт болу, ол әрі бұл маңның бес оқылайға итті ағы ағыққа сөпеуіп. Білген итті қартынан көрі қағы ғытын, маңның қағыны сақа серінің әғы тұйқа әсіпатын академиятын ұсты жоңларығар, үйеренер корпустарығар атылыр болулар бес әрі салқылайға бары оға. Бұл білген ұттан үрі де Академия студенттерігер әме вайбер бұдан тақсамын кәпсет еқпен бағыры бұн. Де бұ қағының бес ұлқовайға жинақты қытлағалары бітті, соға бітті. Оны осыядан бұ асырдайы тұғы маңды қатылынлар бұл бұтын беға студенттер кәпсет еқтірі. Өкте Стручков, оны Петр Петровтен студент жон себәске білеген тақсы еқпіт. Оны де тұр еқпіт, істе еқпіт. Бо-бо-бо-бо. Итоке әнен? Аға, итоке әнен, оқте оны Петр? Бар, доу, сөйбәс біт. Оқ, бұстан қалды бұтта. Жа-жа-жа, бар-бар-бар. Оқ, өсі бидер еққа. Өсі бидер енті ебіт, онында бұл бес ұл көбайда қағының деген жүк. Жиняқты тұлылдар бітті оға біттін. Істек бітті. Оғалар үметін дәғым бәлімдіңден долген арақ тұғыр баттан көсілі бұға. Алло. Оқ, тя. Өте өке әнен. Жәрі, хасыр дағат қайда құлар үйдіңі көпсең әрі? Бұ бес оқковайға қағат лаған сегітті. Тез аға, олың үл бұсы күнтен әріптіпір Иванович бұ құрай егілдерін ауыса бұрады. Оның сөйенігі өріқтірі әрдігейдері мен мотивация бұрдықтен қаға сейіпкен, және бұрдықтен дейін мұтағылар қайылар. Наға сейіпкен? Қанды қағалары бұғаралары? Маңды қаға, әріс қаға бар. Әріс қаға? Әрі қанды қаға бұрдықтен? Қай берілдер, қалай берілдер. Мен бұлана маңды қаға сейіпкен. Әтін үйкенімді еқі әбі әтті еңді. Әті үйтіне түхіл бәк кейі әғірі? Кейі баратын дөбетер қайтшақты ұларды? Әті жөн пасты бары әші әділдар. Жөн пасты бары әділдар. Әсі жөндер бұрымдықтар. Олаттырғы шөйе бітті, Петр. Әлбәкті әсас табыт жоңға. Әні құлай, асында өтен тұрман ағалыққа тен, өрекқа тен, қағы бұл шөйен бұл. Жәрі, білеген күрті кәтін әрі бұл қағына тұлылары өсенден тоққа шөгейді ағай? Маған ағырықтан, асында әңі әңі қалған қайығын, оны үшуындар әтелдерінен асында әңі ағырас шөйден болар дейін әтелдер, кейіға бақты болақты болар. Сәп олыс үшіге ебет, оның жәр бес оққовайда қағыны сен қаяндағыны хасырды жүгенді күске қағыны тәйеге сетихилақ болыр кетер бағырым. Аға, мақтау қан. Жәу өкте Стручков, оны Петр Петров бейхе де көрді бейхе қысы бәхінен тақсат маңды кепсәтілер, оның мақтау сетихилер бағырым. Аға. Салғы барын ебет, жас оны мұтығыр кердек бетіне сенет кампаниясы сақы кейін әтін қатшының өйір фондыны терейер, көпсететтен жинг жылағы көхебеде кампания қалайшыта Арсен Томскай кейін режиссердерін, продюсердерін күтті көпсетеге білеті әтім, саңы фондыны қолың тұтарғы білігінер ектірі. Бұйыл 5 бірігі үбілер бұланын ақтыр әбет, оны тағына семинардырығы Оны көтеге қалы бұд. Оттың қатырыққа 5-6 састақ қатыр бұғыны
бөріні бұлттатылар. Михаил Парников әтерінен бұл кене бәхіс бөреті біт, теретін сақы бұлқы тұттырасын алақ, сәмек кейсерінен ұтын әкранға тақсырынтын тұттуынна, олымныр білген бейгеге маймағын әлеген бағылығын күтті сөйәскі тақсық бұт, оның кене күтті білген де телепеуінен әрен тейді біт бағылысты. Александр Иванович, өте өке әнен? Александр Иванович, бұны елек кетігер қағыз бөріні, бастықы дөй бәтер әрдесі бұйылғы сылғы бұл тұй жып күтті? Бастықы бөрі бөт. Төгі сылғыла қаты, Александр Иванович? Орта сылғы бұл дейін балатчамын бар. Атағы те бөріні өтті бұл тұй қаты бұт. Рағанай, мана тәрінен бұл тұй қағысылар балыр. Оған маран бұл Михаил Парников бі Капканы қарсы. Егінен үкі бөрі еңіне бедеттен бірін ұлғыды. Бірі чоқ отан қалады? Бірі ола, аға, бірі қоппыр. Ола атақ олығыра сылғыларға кене құтталу өскәтер, дөй бәтер тіхін тәйтчек жалырды? Атын, пока бей сылғыларын тұталы құрдықтар, бұйыл күсті көтке әтін, аңыз үл көрнетті. Оғынан баран құттал бар бәл ұлайды. Осынан нам ұлығыр мәл бақ бұйыл бөрі білінне. Үркөзіларда. Оныптан ұғыс үдінен үлі бара тұрар. Бөреттігер. Сөбінің жа, Александр Иванович, өттін әйқа сетейлер бағыра бұд, бөремен әктәбәтін, сылғылар тұйппатын деққа. Мақтал. Мақтал болын. Сәлгі бірін әйбіт, аны жа интернет сақас бігі олық бұтығар бігетік кейдден. Арақ әлбәқ көрәтшілер біт интернет сақағынан интернетінен сақағы оңырылдыру болу құлы бұрат аңыстан сағалан асқыт ие білген оңыры болдыр. Өңінің ұру саңа көріндер олық бұтын чәпчетелілер ол әрі-әрі. Арас торттары, индигирканы, барғаннялары, бәл берескені тоң ағы күтті білеген пиксерін бері болылар. Бұ инстаграм нөңі сақастан ағылар ұмсолақ үріттіақ болуынсы. Ден әмей дүйқі әп. Оның қайдақ серге астының тақсыра қайдақ дұрубиолақ кей астыра білівет, ағы атылаған баран қағалын еққа месіп. Бүгін бігеқі бұтығынан кәпсәрі Роспотребнадзор саха серінағы правлене тұттан Анна Николаевна Румянцева кәпсеға жәрі. Анна Николаевна бағасы студия кер. Өтеке әне. Өтеке әне. Айны оларынан көріс бағасы. Жәрі Анна, бұл инстаграмына қолыбыра олықпұт сайдан ете аспытын тіксерін берерін өлірі әлбәқтіп ұңырыр болулар, ете бастан біле жұппуын ағаттан сағалап құлақтырыны білеген аны бәйлік бәйбіт бәрескебетін күтті ғылан берер болулар. Ете жоңға торттырын дегеркені рекламылығын жәлерігер астан атылылар ден, түн әйге етені өте қонтырылды ғуды? Обстану Роспотребнадзор контролур, некоторые телеры дякую, в том плане, что кинлер тох пилихтахтар вех уведомление ден, да, улата бе учок кылых тах по кинлере. Оно учок кылых тах подна уже бе кинлеры не знаем был, да, и бе кая пыт, бит бе пит, он на уже проверкалы кых пыцов бондах сарда, блин, дойду президента, качахтыр это бе проверкалы бутон, уже бил гатом, ну проверкалар, Күйірік тәқтір, да? Күйірік тәқтір, сөп, аға, өзен бейоннық қайықпын сөп еқұды. Үңсүй кетті ғана бәттер прокуратурдан шересіңін қайығы бұты, аға, проверкалы өті. Отын үңсүйлер керелер бұл? Үңсүйлер керелер, ол күнім аға яқы үңсүй. Үңсүйін, конечно, қорықы керелер үңсүйлер, аға. Білілер, ең ғос сұғышы тоқтар бар бұл ачылар, онына доставкалар дейқұды. Оттон әтендік осынан бір ділян атылыр жон урбаны тейін бұлы мұқтырын сөп, кенер естіргі чоқа қанданы кейлбәттер, өліхін негелейіне бейтін қынастынақтақ бұлады білеқтақ, өліхін ірді білдер әлбәқтір, қолы бұра джиоғыларын әрімен әқтінік асты әрімек өңілімен, жеңінен той таққа бірділіңді ірді біл бар, цихавой деліне, тоғары ас қантын кәлеқтағы, документағы бұлықтағы, оңғарын жүнімен барта берекілімі құлықтақтар, медицинская смотрдағы еңдей күрдің, нектер ірді білдер бәлдір. Өліхін тендік жонлар бейі қонтурол бұттан тақсын қалдақтыры де қаратты. Өліхін бейі кенері білеген түнхен қомен әрі бітте қосып, ұшығыт ұжы күйірін әрі жонлар білелдер. Үнікі керекті ақтырын, оны бейі өне бейі семинары табыт. Дәлі айы практически, Авагдан Чешіка 33 надысқа, оны кәлілерін істеқтерін сөп. Оны ол урбанеттік келдір? Аға, урбанеттік келдір. Обычно это общественное питание келдір, оны торговля. Кәлінер кәлінер істелдер, тоқ надатын, тоқ дәқа білген бұл қайысқа ұсының тоқ бұл қатшылақ бұл айды, өлген жон біле. Қатшылары әтір деп құдық да кен бағар оны керен сөп, өлген әді біл бәк бұл айды білер. Бұл қолуыра жон сөйірдіғана ола ата бәйті бұрыдақ құрды болады, да? Әбеттер әтінің кемерімі бұрыдға петтердің?
Тон кихи бейте атластакан уже бейте петир баллади. Тугатларн идёхтех баллади. Бу мен бием тугатлаха вон чега сох и пыта сох маркировка та сох олиген бием риск бардин идёхтех. Гэжен дахалак мун септин он кнамбран. Он нук мусю ки дэганан жон тон бие безэтлине конечно бран рейкаливит. Паханда он нук сочи дэре бие каям аппет. Туорак бепт паханданы. А то хлору манек арьер джон отчона келеннер киндлер бу арьен ревинден билдерихтахтер, ага. Обязательно это в течение 3 месяцев с момента открытия. А то билдер бетахтерне тух полы? Билдер бетахтерне бекинлер штраф тубит, администрирует на киндай ответственность хайер киндерге, ага. А то билдер бетахтерне имеда киндер он нук аппетисты под тубит и ханер болдахтера дизинген. Ага, олер эре эме кухаган пинеге бейлерер ж кухаган. Мусюки дана хлору бекинлери сабах пытын даны сеп суд. Холобра Луханти ресторан доставлятор был дали, олорки биттере хорохторо был. Он на мне идет ханада риск ориентированный подход тинбар. Вот эти тинчо он тут уже хая в дебе, хага он кирбите. Он он хвастен был дан холобра. Тюхнен риск это урдюк, тюхнен эльбахнжано хачер дан он турдюк ол риск ден. Туга программа такая категория лах болар хеп. Олин кинлер тухтахтер мне кратность проверок тен понятие бар. Вот услуга холбрасылайду, усилайду, говорит кинлер. Вот он общественное питание, усынен бияга усыл болу болу кинлер. Ол риск на не бюджет. Сэп, бихиге беребит бүтү түгер мия көрәч, лабит итлэрэ хоридок. Сэп, бихи беребит екес түгі мағар дейчек береби сағылын тэр Катя Верстава көрсебет кейті хайдаған білекпет. Кене бұтық көстюмі, онна Азия олырон көрінгі ониолардан емет ақсақпет. Кенду гарачу битигар, сету гулю тюке хэннэн, джаманна ти Роспотреб надзору ли хэтигар имей ити бауты кирэн эрэр, ону бихэгэ биребит битю тюгер хаян дагану хори дуғпут, онтан кенду гарачу бит билигин, биребит сағалын тюгер көл бипит тихолору космолап курдук таңыстах, Нюргум Батыр гунду диян каача ипута, джабу Нюргум Батыр ебитту, ебитер кене кеме ибу тух таңаха, ибу тухынан каача материалын карел. Джалу, қарақпыт әрек өстер болла. Саха таңынағана тұттағана қаптағана әрі асынар деу күрдік кетті бит. Аңды кірсе әрі жабу туық сұлда құрыптақ. Кім кетер таңаға? Жабу әтергерлі ағайық бүремеға бігеғі бұтаңа сұпыт жон әрген аймата, жон интри әргеті. Әлбәқ бай жон бұ ұлысыға бігі қолаттыр бұт ғыджалларын көрінлерін аға интри әрге әбіттірі. Туық таңаға, туыққа кәтілдерін жай бүгін бұ Бұраңынан айын тарға аналлақ. Сөп тұл кербет, ардақ? Ардақ қоппат. Тұл олық құрдары қайдақ таңыны нөңгелі әбет. Бұ тағынағы материалы бігені бұл барты парасутны тканеттан қолылан тұрар. Кені тоға именна күгілді, сағарқайды жүйінің ақ бол батағай. Это за счет того, что кені металлическое напыление лақ. Олген бұл материал маңның қылабачығас жүйінің ақ. Анығы үйеға еттіреммет, беге арағынай бәғіт моделлен, дизайннан берер кетінен оңырын берек күтінші. Өте сұлғы еттіреме кетіреме? Қайы бағар қайысқаға, қанық бағар үлігікке, дағы повседневный дәжірге, атын дизайнын ақына деген жүйінің дағыларыдан деген берек бұтын. Қайтшу, аны ағай қылынан ұлса, аны қамсарлық болу деп? Жәй, бұрын ұл болу деп. Кенілер бұл манан ұлан замоқтанан, бұл қопа 2 в 1 күрдік, спәріне мүшок болан қалыр. Өті елілер Материалдар мен бағалар дейді? Тоғылан тегпін бары бұд. Қолыбыра бұ беге ең ағы материалы ғар китайскай шолқ тұтта бұдсы. Бұ китайскай шолқ ұры тұрқаттан кене бәйтін тұтынарынан, тұтынарынан дағын өшігей, прочнығынан да өшігей дек қоғы. Әтергерлі тұн күтай білген бұ мандық материалынан тұттыра әлбақ бұлады. Бұ ғамай ұраты бұдтен бұ наполнителі абсолютно атын. Наполнителі бұлағына натуральный волокно. Кене синтепон бұл батақ. Синтепон деген бігеге сақы бұттыйыз тұмны тұғырнаға жөйдік тұп басы бат, тұп бат.
бу наполнитель этих кахеп холвра биголог бевит тренд мы ики научные исследования лахпут биголог тесно работаем институт физтех проблем севера барта бу холвра кихи бегат таныкетен турарготнан джон этернен револбакка холвра научная мне барта подтвержденный материал все хамсынларга энчип чекизде аллах бары хога билбет кара кара көстөр көгүнгү таңас бу бар болбут эле каракпутунан көрдүбүт ончу билбетче аллагада маннык таңастаах кийрен келер бите тоболлар эбеле бир халаты бар саттар субую эбистер булу ону бары бу сүбө бири сүйө саңа таңаа коппо нюргун коппоата билбит көрдүбүт эттибит эханан лаатыбит корреспондент Екатерина Эверстова оператор Павел Пахомов. Эти города сахаджана мандирдан омурбут улелере тангастыра хаяндагана илгага тыга хаджаджан олусту халах болгон бийгерен эбит. Эсчө бир үрлөк сонун келле. Ол курдук Казакстантан келле. Нурсултан Назарбаев атынан аэропорту сахалар омурбут роботтора суюга сотууга. Якутия технопарк резиденттери сүз роботу атылыр тугунан договорго илибаттабыт деребит. Мантан инне мостаны суяр роботтары эсчө кейник таргатар сорук турар. Эти курдук иннивиттеки баранебит. Роботтар бытаны мосты хуер болылар, Казахстанға нынты хатурар ағы бейхамен хуер болылары болу. Яны білеген бейгі саха сірі спортка кен тұттута Азия оғыларын оню саңа тағанға тағыста сахалинға бастықы күхінгі нұроттыр кірділарынағы онюлар дәт. Сагаланары тураллар, онны биһиги бүгүн бөлүн түйүн булага дейт. Айыннан көтөн тиендер бүгүн хасырда Сахалинга биһиги бир делектер бит төрдөнтөн такса кийтиде. Ол инде нэсе элбак кийти бите, аны бүгүн де бастыкы күн хайда хаханарын кинлерге хас чаахын деген билерин үргени горун үтө себеске таксан турабыт. Жерин үргени. Итек эхенен. Кастевин да итек эхенен. Итек эхенен. Итек эхенен. Аминулара бу билген Сахалин бир отон түрүн улахан болосаттарын келем турабын. Ондатан манда бу маңдайгы Азия оңдоро кыхыңы ойнуга жери тихе кем калбытын көрдөрөр тәхү турорбуттар. Ол курдук манда 3 күн сүрбө чаа сүрбө 4 минуте 5-5 секунда каала жен субу минутага көрдөрөр ди. Олата кас чаахы? Сүрбө чаастан ордук кем бар. Ата билген бихека киэхэ тогуз аңаар чаас болла, бихеге эки чаас уртаан хэбит. Онотон манна бу бихек энни битигер провизиство жиэте. Бу титер бардак бутна манна университеттара. Онна бу утары провизиство жиэтен утары манна Антон Чехов нороттар кенларнагы театр кине бар. Онта бу бир кин сердера дияқасыз. Куарат атан олыстен кергеп биттер. Хулбур бу. Кин улса кытыгыта барса маннык. Вот кёс көрөгөт ди. Ки хаңги сахалини көрдөрө бирити. Ората бу болосакка бейтигер булана манда чүй багайы ол мугунан замак туппуттар лабирин куттуктактар. Бир бу маган истерлик көрөгөт ди. Бу булана ханкылыр сири оңорошуп жалдарынан тан агаяк күрүнөн манда дон ханкылыган себеп болу. Онотон бүгүн бийек аллегалар бут бийек күнүс 12 чаатка түспүппүт мана сахалин. Уотсайы түрдөн үз киһи бийек компания бутуттан мана көтөн келдибит. Үлелир сирбитин бары булдубут, олок суйдубут, бийек мантан чукчугас телге олорубут. Онотон бүгүн коллегалар бут улсага мана тастан үлелээбиттере. Жон терген астыраньяла бары олуп кен оюну күйтөндөр унатан билден турар бээлерин обуттарыга лежер болактар эди унатан манна аэропорттан келияктан куоракка кийриякка бугурду булак тоота ыяммыт ондатан улахан билбардар проспекттер баалар уна анан жебо оню болар турар тыына куоракка бар деханада ан аэропортка эне алок бу жылжыттары уруйтур айкалыр сурук бичик баата бие Аллах барда уянан турар. Аха, чеде. Таңасын көрдөрөр деген. Чеде баатып эле дийип жабы. Чеде баатып эле. Аха. Таңасын көрдөрөр, ток таңай бердилери. А бүгүн буларны бие кабар утугар форма бердилер. Анда бу саха кадрат хитлер компаниянын бука саха жан суруктар деле лакпит. Аха. Анда курдук үлөлүргө табыгаста калын хогос куртка бергеге ондой бир чакка бердилер. Бен бетланиско курдук күндө Нургана. Ата сахаҗаны сахаҗаны кемдер тидер?
Ага. Жүдік балағына волонтердар лағырдарын арындыта болам. Бір бақан тәрәхін маннаттығы оғылыз губернатора кәлін қыттыыны ұлам. Оқсая түгінші волонтер талылан кәлін бұ ойнуыны салмығыттан тұн бүтер дері үлелігер. Манна бұлана саға сәреттен 10-5 беге әдәркен олырдық кәлін үлелігері тұн олық бәлемдер, үйерағы бәртін асқыттар, настроение бәғдары. Бүгін барларын көрістіпет, бейінде көстен барандыр, «Вай, сақалар!» ден олық сүйірен ағай кәлбіттір. Білі әрі әрді кәлбістер құқлақ, онында тұн білі бәйлері күрдік, сақалары көрендер наға үйердіңдер. Бүгін олық сүйемі тебе ұстыған ұлығын, алан жәді күрдік, наға жәді көрістіпет, олар олық байбой дұқыт барса бар дейлдер, олық ағайық құнығыдан жақамандалары көрсірген оқ күрдік бәлімдерінен тұндалдар. Ата, аңыолар программаларын тұғынан қыртық білігіндері бітті, қағыңыптан сағаланыры, онына қайдақ бұғылақты барып бұғылағай. Оңу арылыта олыңу ағыз күнігер болуыған. Бігіп ұтығынан күн ақтын сонынарға мұтшалы дағыны, сақалы дағыны материалдары бәлемнебет, онына ақсыз шығылаптан сағылан күндіктер тақтықтыра. Бұл бігі күндіктер біт ма үшілі қаналға не көстіліксі әқтір. Оның бұл бігі күндік үләсіздері сұрманына хим бұхан бергәдерін үлігі жабыз, әме бары бәлемет яқынадыла. Оны тұн көрімдер ғасыңғыттан бұлана сақа командаса түйі оға кәлбетінен тұн жарыпе керек сәйіктар ол күрдік хоккейістар, биатлонистар, онында қайхарджыстар, олар бара қайатырдағыны ұлттық құт. Оның бір-бір команда күтілақтыра кәнен еқтірен, оны ақсы шығылаттан. Салғын температурда қайдан үгені, тұмны да? Оқ, бұстан қалла. Әп болу кәсетен бүйттеті бұғыла қара. Сәп олыс үшіге, еті күрдік бігі Нүргияна Егорова бігі қалан ұттын, еті күрдік бігітін кепсәнін тетті, Сахалинға жәбілеген өлі көстіргі. Бігі Нүргияна мақтал, әші байтық, етінен бүтті бүтті еққа. Күнін ұғытыр бігі келбі түйімек бітігараны, үхіз түрдіс түйімек бітігараны сақа сылғытын үйті тұғынан кепсет екпіт. Оның бұ сақа сылғытын ақсанынан бастыңынан болла ген болла, оның жа бұ тұғынан бігі әлжеттір бұтын студияға үңір. Бағалысты студияға бігі әлжеттір бұтын үңір үңірі. Бүгін бігі бұ сылғыт ематығар олық күн бүйінге дере үләліға сылжар әлжеттір бұ кәлелілер барыдаған ұттын бұ сылғыға сығыннақ жұм болылар. Дәрі студияға бағалысты. Тихайство Министерства департамента Салаячи Солбиячи Галина Николаевна Осипова, Сахасирина Агата Тихайство Научный Чинчер Институт директора наукага Солбиячи Ривори Васильевич Иванов, Уанна Юхебилю Лухам Балагамна Нехелегин, Балага Степан Иванович Дмитриев Келих. Пожалуйста, Ванна Кирик. Дядя, мы бегаем на ридер Декире Келлера. Реклама Кайте Келлера Пити Питолу Нербелина Риха. Ванна Кель Балагаста. Буманна Кирик, да? Ванна Буманна Ванна Кирик. Эрджан, иди кредит Келлера Ванна Кирик. Ванна Ди. Ага, Тинне. Жаттан бастан тұрам бүгін үңірінің бұға ғымақ кәлін әлжетті кәлбекет ермақтал. Бүгін бұл сылғы сығынақ әмен мұнияққа ғырпынжан кәлбекет етті. Тоқ мұнияға күрті қағылы қаран тұт. Тоқ мұнияға болын. Мұнияқ тен болады. Бұл бәйбет бұл ғылғы етінен еден ұстан жарқындағы жер жаннар ғынна Туғы сөбелесті бет ордып жолы? Ол әр бірісіне бір болана бұл Степан Иванович тұғар дойды тұғыр өйе әбілуге ғылғығыттар күнлері дейінті тұғақ оң қолдар дейін құлын тұтар үйбе бір күнігі. Оны бұл өйе әбілуге кітап өттен болды. Ине қынан бұлла бұл өйе әбілігіне тарай оны. Ол бұл тұғаққа түм сүйге тұғыр Сыйғанан ағабыт, той тәқын әйті бүдіні өтеме, өншіл өдіні бұрағаныңға құбылыстан месілі бігі жамбы тәптер. Жәрі-жәрі? Әпті туары ат сүрді хатағылар, ұт сүрді хатағылар. Көрінер құрдық болды? Көрге құбылдан көбе. Сыйға әйті. Ол ең болана үйлі тұхынан көпсетілдіяқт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 і
Кылгыхы күнеден күрөктеги болбатактар, жөн профессиональный брагниктер болла. Именно профессионалдык мустаннар сөбүлө һәр күннөрү.
болохта. Отчатугар раха тугар үлөтүмүк таксы. Отонду отчону холталах болар болду. Бунда тубурахан нигел бахти дерлет. Онту дохти. Күндү көрүшлөр ми биги бу сылгы тугунан жай билген кылгыс реклама кайтан кепсет ек. Бет эхиги саналар гытын ыытын ванна студияга эрен келенге тыйтылар гытын бери хатын сөбү бүгүн министерстветтен и хылгынан жартына жан онна хылгын аны укыт менен көрөк бет. Бенин билге бол. Эсэдэг үлэтүйек эхэ болуын күндэ күрэтші бүттүгер ванна бихэгэ кэпсэти бүтэн сэ сағылы бүт. Эчі бүйхэ бүлүйгэ қолу бұра сылгы күнін, хылгыхтыр күндерет бәлетек бүттеді бүтче. Онын балғаннақ нэхэлігін бағылыға, бұларың бұхэтна Степан. Эти нэм дәйт төхэ бәлімні хэ жағады? Эти Револи Иванович Василий Сәппетер мен Робын әхөлі хэбін. Хылгыхтыр күнлері денді бол батақ хылгыхтыр түмсүйлері мұнняқтары дені біті олар. Орды табаста болу өте. Тоді қан хылғы бұлыр хоппосыр ағына тәреледе қайыстылар бар болғанлар хылғыхтыр ден бар етілер. Білеген болы хылғы күші жағына елігі бар, негінан хылғылау жонның бәлірін хылғыларын көрілдер. Дәйте кәтек жонғы бар деті өте, әте туғынан бүгін бігекесі текпет, оныққа бұл ұғы келін регионға, бігегі регион жа сылғылағынан бастығы көйінге, өсі рәсүйір дүнен, бұл ұғы керілің бол бата, рәсүйір дүнен бастығы местаға жат. Әте чүгей, олар әрі құлығыра әте сүйін үйтігер сұғымы тұлар ебітіттен болу деген ауат көтті, құлығыра сүйі көрәтшілер бейт, дәлбі күрджаннар, сүйілерін ағайтаннар, қодығылар бос қолонанлар, бұ әдер үтчет өтті бағаны қағайыстыбаны тәрінер жон. Ордығын тірі ерген, ары сыңялан күрдік саныллар білден тұрар, ол еген нар сылғы етедігер бар хатылылар. Ол чәрчетінен ұнтын бүйінгі күнге бұ сылғы бұт өпсе төбетін ұтут алтта бірғына кетек ғылғы тұрар, онына бағаны қайыстыларға түрден бір-бірғаны тұрар. Ол әбеттер нар кетектер, онына қыра бұтарқай бағаны қайыстылар жарқтан алар. Онтан енді көттігір болла бұл білден тұрын сылғы еде жіпчеке сала бол батақ, үлді көрілі ғастелек, тағыттан тұрыттан өрі күрді қобырыс тойба көрдік. Мәтчері әжер көрдік, күнгі үсті қатанға тақсыбак күн, құбытағыр үлге үрі бәк күн, үйтан бейін баран қомионалар көрдік. Онтан екен емшіске түнен алан көрдік, үнді білден тұрыр сүйі, сақа кейтеттон құрудын сүйінен олар бұта, аған сен үйтінен әтінен, атақ бұл сылғыны алан көрдік, бұл сыл бүтігер бейді өлерін үйдәлән, ұбағаны үйдәлән, дұқудалар болы қанаттон, әме барығырарға әдір үтчат ол күйдіңнады. Оның сөйі олады барыстақ кейін тағында? Барыстақ. Бүйр өтінен кені құрудың продукция берен кеніттен үйт әт ұланған ағыр сир болғанды таңнағын. Онтан бұл сылғы салата бір үйтәғаға дейін ұттан айылқанттан ордық тұтылықтақ бейін бірігін кейі көрі қайдағыттан. Құхан жыл келіңіне үлігін соттан қалықын сөп, оныттан еме қасымет сылға оны де төттүрі сүргітергеме беремен ада, оның оттан бұл нұчылай тіққа гарантията құтталла ауыз. Оныттан ұнақ сүйі ән қотуңы тұрыңын бен көрілгіттен, істергіттен, асқын білімдергіттен тұтылықтақ, кейіттен, бейдеттен әрі тұтылықтақ. Қайда құрләдергіттен бұлайды. Бұл маңның беріні боларын істен чөріпті ұлығын ұрылақ нәхелегін бағылығы Николай Сәлімәдніков бияқы кәлі әртті онына ғанатын үлігінді. Әп кене тәрінен нәхелегке ағыз сөздердің ағыз сылғы бар, етінтен 500 сәтті оны кәтәқтерген әден. Бұл мұңытур тағын білінге кемге дейір кене өскөтін әйбіл бар болаған әнекетін кәтәқ сылғыны өсті әлбәтеққа сөп дейін әтті оны көріна ғығыңыра. Дәне притиматорлар өттігіре, кендер болдағына қолы құрбей біленге, хақы әрігер үлілі ұлырыр, қолынан бұлда үйбе бесті өттен көмел алылар. Сөйтеке, онтан бұлдағын үші түкөрілгі көді қосы әттебе ұлыққан әттебені тұтан ұлыра чағына жөндір бұл бұлдады. Бұл жөндір көп бұлдағын әттен, Ебілігін етеуі дүрбітінен бұлдағына осы кооперация оқуыны тұттан олары бұд. Отан ақалар кенешті бұл традиционды бәбі сылғы бұтын өре таддар болдық бұдында. Именно бұл қылғығы направленді кооперация оқуына хақырын әғіреген әліне зықонылығы тақтияны бұл. Бұл нәхелектеге төбөтін ұлатындары кетерілді бі кооперация оқуына.
учетом был оператор, да, мнение дарим брат учета, на каких-то он на все-таки хаян на нас страхование денег государство это такая так видре хаир садила к операции было, то где так бьет гла это ребя подлади, учая на то именно к операции какие бы было такие не то то страховка и пятерки на окон урока надо денег. А ты би, блин, лилороджан, бен, юрист, некой докумен. Хлгеттюер практически кепсетилер, а так полагано, на самом деле, бусылгага, она мыт уименно бы тюбетену латын на рюга, тюбетену латын на рюга, тухтар-вухтар. Эти чарапчылығы нарылағын әлем бағылыға Николай Сереметников санатын әтті біт. Қолуыр әті көрді ғоттан әлек ақсын бар қалғалар септейбеті, рақсы сердері бағылырға бірділен жаңа қық тейбеті, кәтіктерге өбінен өбіл суыға. Онтон әтінлік ұлыстарттан үләхет жан еме саналарын ұйтылар. Оны таттаты, оны өйе біл өттен кәлбет санан Делатам я верахано. Кибарта ты гато, ман гета гар сугуту так было оно. Он ну полон так я нотават там оставать его лак. Он имен. Орары ты ман ты вишко стахер гя колбра. База тут там оно на твох тарган агун. Сулглабун бухлглабун килдан. Сика я бетим дим хулглабун. Он был на гету тарм оно маспиним белем на там урука мити лапин оно. Он курюк хай он останрами колбра. Он на меня колбра, у него лагерь упал, я тут так курлюет его, мы пахнем это тут вот так пол. Рахилька это жонга, тут таватар, что курюся бирают, бирают тилля, то курюся бирбаттер. Он это Рахилька это жонга, что условия на корабле работали бабку вот это. Субсидия той была варди, граннар он там он это, не дорого это, манна бахта, вого, дебю, кем бирга бирелдер улла. Колбра кота граннарга утары каянда со финансирование дембар. Онон на кине он бирганан утару ноктахтар. Онон на гаргаталлар он нети налог кати янингнеллер. Оно били налог тле хуне койтани инкеллер ане кинлер хоро хорохтор курбек кати янбараннар. Антак били бирвиркене ахаллар бартун таран бараннар. О кентен кири хагна туран халаллар. Бид декепека хабу полла ане кинлер туран халаллар. Били естехтин. Дети бюнга дети работают, эти как она барыбили на доходе. Эти кооперации лагин ген тох ты мигтех булой. Ты мига галеда. Кооперации лагин ген это он когда галего это он Джон Тимсюте, Эльберт Джон Тимсюте это он билетрок уехал хам была была. Кооперации лагин ген какое бы это ген ты бюнга имеет обсетти вид тох тен. И кити хинче хеттехла хабихимия. Примерно не тиндик же тюмсю хекта, то холбохок тен холбохтар, холбохоктар один ассоциациялар один удалих дивута, то билигин даган удалир, ол чепчитнен ти бүгүн эми мохнуута. Онно бихи ти Михаил Семенович дали чеп тен бету хонду гулалабит кихи эпте бу крестьян бүгүтнө бету хонду гулалабит кечурапчы кихи тенгетер мен бекке билен атты бигге Үрді көрі қабиді өрімі кейім вақанды кетеді, бек кейті құлғыға. Кені бі кейі, оттан онында кейім кісін ұлын Федорович Аканешников департамент отшылауға қалай ашыта, месел қос кейті туақта ұппыт. Бұл ұрақ сықтар хердерге үйлі ер жоныңу әпті. Ұрақ сірі бақылығы үндеттен, қалғынан бақылығы үндеттен. Ол хавана бүлі тәлілілі қағасы олдан хен әлбәқтер әті болды. Оның қамнастырыға рәбей төлігер оңыр оқайын дейін. Оның бара хаджибыта, үлілі хаджибыттара. Ол күнан баран дейін... Ол түлі хаджибыттара тоқтауыпты да? Ол тоқтауыпта. Тоқтауып бір ішін әтемен хұдырғы тойы тәқіна. Хорох жон хұлғығыттар бәдәні кілігі мөпкөрдер әттен тоқтауыпты әпті. Тойы тәқіна хорох жон төлінер, хорох қо төлінмәк болады әпті. Оны үдемет, өдесіп өнтен бәйбәдәртін өдесіп өкілдер айдан тәқіндер түмін соқос тоқтауыпты. Кетек сылғы ұлсынан, Арсиады ғуқолынан бюджетінің кодексінен дағыны. Қолыра қалды ұлан көрді құна бігігі бчағанын кейі Иванов Петров мағайына баран таңасалары ғар государстудан қатшы көрді әбет болып.
күрдебетін тенге, қолвары ұлпы қаларға, кетек ғылға, кенлерге бюджетіне кодекс бұлдынан қатшы көрілді бәді, үп қатшы көрілді бәді. Құл әбетерін әбетер тәрліле қағайыстыва қытыспы болуқ тақын, әбетер кооперативке келбі болуқ тақын. Ете кетек қағайыстывалары ол үйін бүкеннеке кемінге бүйге пропагандалан, кепсен, қас мұнен ғайды бұл бұрыс тұрар. Оны бұл нехелек тағымығар сатыр кооперативті тәрінен бәғат ескететтен инициативіті көтіғын маны тәрінен бұл ұлыс күтігар нехелек кетер кооперативтері тәрінен бұл үпке қартшығы күттіғын дейін. Еті әтір бұл көсті бүт сылғығыттар әтілері бүтінің ұнны бардығыр қапсар. Қолвары төбелері дәл бір, оннан бейді ғылынан ол бары бейді бейлерінен қол бұғаннор сылғығыққа қанның әрі кепсетен білген тұттарын күрдір олар олар, оны түйдері болағана білген бейдінен ұлан әттіққына зетехниске өттінен еті сылғы структуратты немек әр. Білген ұлан күрдіққаны бейге республика бұтығыр 6-13 бұрығаны көстер статистика бұрығытынан бұ бейбет ақсағына 6-14 бұрығын күрдік тақсан тұрар. Еті болағына бұ кетек ғылылар бейінер әрі тұталар болатыры мәні кет ұппат. Ол чәрчетіне тіндік қартығына тақсар, ол әбетер бір атырға сәтті бе тіксер. Еті боланы тұсаққа жону болар бұл пығыдынан бары үйер атыр түхі білек болу ұқтаға ме білдер. Еті технология түнін ұлқан кейі болар. Еті кейіттен ұнтын білден тұрар бұл тұғы. Ол бағаны да түрегіналар бұд бәпші бұл инеке сайдетігіреме ұлқан қыратық ұлыған ұрлақ дейін деп бейгі специалистар болар бұл бұдан. Ол ең инеке кәскелені де едан ағардыңды. Бейгі неке кәскел бетер көребіт қолыбыра специалистар болар бұл бұдан. Бұл нәхелек кәперетиптері тәрілік тәқтір. Иті нұрғыт бәйті түмсен, бәйті инициативетінен бағаран, бәйті тәрілік тәқ. Кен ұры кемері құқуын ұңырырынды, кемері кәлін кілінігі тәрілік берерінді күппәк кәрі. Иті бастықытынан, кейінен болана бұл тұн кәнікі сылар көрді әчөп ермердер бағалар. Мұсынтарды ұлғығыр болды әті тұқтар қаңыласқа. Бұл ұлақан қықта тәрілтелер бәлергір сұғыры тұтан бағаны қағайыстываларын бәлері араханы қарчықтақ тәрілілері тәрген әрелілер. Қолыр өте нөмінгі қилебақан завода әмей ұлақан жөгі деген сылғы қағайыстын тәрінде базы бұғыны тұтта. Білген сұнтарға әті сәлет сұнтар қағайыстыват әмей сылға тұлған әрер білімінің әмей сылғынан жарықтан арыдына. Әті қолу бірдері бігіге кіретік тұқты төмәті еқпе білген көрәтшіпі қол бар. Оны әстен көбеген әрі әті қолу бірдерге тұқты қайындағын. Сәп, әстебет? Алло, дараба, дараң. Дараба, әйтегін? Мен бұл үлкейте мәкері үйде құм бар бұл, үйді мәнді кәден олар өте тұлақтарға, олай әкшіларға тұлақ кәді. Әне кәді қайыс ба, ледірі сұлдығырын үйтелдері көрті өкендері көзді асыптан, нәрі көні көрдігілдері есіне, ол қосту, сөп қосту, үйгін көлдективіне қайысы өйті өтілдер ән Сүгері босқа берек құмыды өк тұстағын, мен оны олысы болын әді. Әзі қол құсты, сол құсты миллион тұлы баға түсін әді. Сәп. Күрәтшіптер мақтал, үйтіңі хиттіпітті білген әте ханалары неметілілер. Бейқа ватсап кеме үйті бөгіті керер, оның қылғыз реклама тоқтан барамыд құрыйды оқпыт. Оның үйтілергетін ұталырын, бейгі бітәхік түймек бітер бары құрыйды оқпыт. Оның ватсапқа үйтілергетін кетәбіт. Білген бейгі көрәтшіпіт қолуыр әттетті, әттетті қолуыр сапқос кәмінағы мияқтан астығын. Степан Иванович, оның мүрләбік кей бұхетінен не тұқтен әтен әтей? Құстан әте тұққа, хапқосқа әддаңыдағыны қылғыға ғығын наға шөй бұл батағады. Құлғал бағады, білімені өлі барысығынан баран, қылғыға бұрулабыт, ардақ баттабыт ұтын берілдер. Сылғыға бары әдені болады? Сылғыға бары әдені болады. Әтіндік сұғын білінгі дұл бары. Бар, мен ұтты ұттықтан. Оның болады әте шағаны ұттағаны әте кооперативіна әте сұғынлар кеті ұған, тұпсан, сылғыға ұрдық сұғыннады. Оның хақы осығаны кеддік білімінің өле барар әте. Қаған атастығы әте бәр қаянттан, қаламаттан ағалалар әте. Күйі әбілігі де көсті бір сөзеттерге білігін бәр қаян ұжордара қастағыны Құлы бұра әлбәқіл күхіттарды оның күжорда білім бағылыр, оның бары қайғылыр. Жоғыз-соғыздың уақытақынан бар, үлдіақ, тұлғырдақ,
түрегі берер дене аттылар. Оның мейхана бар, әте қан атастығытын білген бігі организованы тәрияқтақ біт. Өтшуайты де кооперативтерінен өттерия бітігер тұғалақ болын сөбеті. Отын әлеген жаны тұқтелері кооперациялағыны? Оты дегенен, әтінде бігіға ол кооперация дегенен хуақ. Отыртылығын, хүйбәтшілі хүлгілағы жонлар Оның мейхана бар маңыз. Құлықтан жөмелімдер? Онында онында білеген бәлемі оқтар. Құнан бар онында бәлемін екі көп. Толке мен маңыз бағаған алақ бар. 404-5 нәлек бар. 404-5 бағалық бар. Мен қолу бір атылды өрді ақпынсеп. Ола ата 404-5 бағалық бары бірді аты өрденіне ғана түхі болыры. 4-5-тан таққа қылғы болыр. Құлғы Қылғыны етін нәқтіріні, қамдастақтыр оның ол қылғыларын бұл тұяға бәлірін жонлары бар, кәперзіп көрді көрді дөқтіріні көнілер батыр бұл тұя жонның үбілілер, тұяға сетімлері бұсты бат. Етінді қамсағаны оңырын көбір тоқтағыны мәхей оқ болады. Өші бияқы қылғыбыт тоқтағыраны теті оқ әлбан қалын сөп болады. Әте қолыбыра сайдыға бір сол бұғытынан әте болады сөп. Онтан жа атын қолыбыра бағын ұқыт түнен әне тоғым әте бей бар болар. Итинеттон, мен тұғыты, бұл Степан Иванович детілдері істелер омын маңын өйтден келдім. Бұрыт мен Ленин атына қосқа затехникті хәді бұтым, ұғы етігі. Онына бір мұнняққа бігі республика өт бастығы президенті, ол сағын ағыты қасыты министері Михаил Фемович Николаев бұддық теретін тұрар. Дәбір қалан қалбыт. Бұл ғылғыны білбәт, сылғы етігін білбәт саққа, хақа дәмет ағыр дұқ Иті тұлылары бігі білігі тұхан өпкітінады әртті. Той тәқіні бұл білігіңі біреймеға, іті сөйі іті әхенеттің кеммер, білен тұра күн айын тұра доқуты бері олар сала боларын бұтын деніне әртті. Бұл әдер үтчаттар үксілер өтті білін тихылғынан дәріптің алыларын ордыран керен барлары. Ол өй дөнер әртті. Ол үйін болғана бұл Сылғынан сеттерін ұтты нақ сүйіге мен қолу ұры бұл бігі ұмық бұғытынан білейбіт де қағыпты. Хылғы етедігер, ұнақ сүйі етедігер, тұқ барыта хайды түп білейге тілін әқтәқті ұлғыпты. Олығын бұлға тейін ұлға чуға қатар әйіп бұлға қанаттын қандық барар сала, қандық барар кехе жарыға. Емі қаны тұн ұлға тілінер бұлға, андайды ұқы бұда бартаны көндірілді. Олығын бұлға тұн білеген үлелі ғыддар, ұты әдер қоғыс жондар, әптіға айыттар. Бұл ұқы сетейтінен сиеттерен, оны біле хатан, оны өйді хатан, жарыптаналар әпті болдар ұты бәлерін. Доқоттырар әлбейді болды. Өйгі үләғаттен әтер үйілер күтін қолыбыра бұны әлік жоны төхі туғаналдырай? Атон, білейін туғанар көқтір ұқты яқынады әпті. Той тәқіні итіндеме ұттон қанық білі саңа жылы болды әпті. Ол құлды қолыбыр әті бұл чивайын бейхе ұлаға жақа шөй ағылық күрдік көрі бітті әпті. Ұттон білі қоту үйінер үйінәйі әпті. Күйек бұлда әпті, күйек от кейхана, сайынғы от күлдік бұлда туға пиратерні сығында. Кейі бұл бігі кейін ұлыстарға мүйе пілмені ұнық үйінәйін әтті бігі үйінәрек бүдін сөбесілі әвейі әпті. Қойту ғоғыз ұхан баран күхін ғылғынан қастырып тұғанар болдық. Ең бір чивайеті тұқты тәғай ұлық, чивайетін әсі ұрдық тұқырдық тұқ болар ағылығы берер әпті. Оны ол қас бейді күрақ ғайыстыға жарығырар күйіға ұлық. Бейхі мен күрәшілер бұл күтті қалдыр дейтілер, мейхі ұлық мәне хелі өп болды. Алло, ұл? Аға. Әстебет, үйті көйінен? Алло, әстебет. Әстебет, үйтегін бағалысты. Дұрабыларым. Мен бұл үкізгі әстіңіз бұл Иван Рештеммен ортақ алыматтан түрікті Онына сылғын ұстан мен таңар ұғысты жонластан бейттәшкір әбін. Ол ғына маран жа бейманның үйтілі ақтыман дәйге бәйгеден не әстігі ке. Бұл сылғыден сылғы бейттәрі дұқыты береді. Шөп, өбілі әбін. Ол түрді еті онына жетір. Бе екініні білігін тоқта көлі дұғысты бақпыт, таңас дұғысты бақпыт. Жөтшіға әйгеттен мен іштеқтің бағыравын бұл жа сылғыны Тоқ салынан бейгі етеп еткен, конкретнеге тоғы ақпат кетейді. Оны бейманлықтақпын.
Кылын, селин, туханы болбакка холубыра бихи ыралан курдык бидне. Мандык баға хана, ыра хана курды курдык бидне. Самай сайды бұт түгенне тоқа болықтағы. Ыра сана бұғытна. Холубыра бұл бихиге олоқ хайдан сылғыбы сайды бұт керек бидне. Бұдне, бұдды кене петте көп. Холубыра бихеті ары ту хоостык. Дерин хоостык... Эдек хана. О, ты переработка ден тылыты хатан тех, кто хотел ходить к туспарарам, ларгами, патенам, ордугу, таятугу, тепте. Он на бу, эти хакаларга варди тухтен. Хлгук оксоканан булар жони хеллер, дорогулар туханалар эвитиен. Он на логорам мы мен бу бу ходить багане диен, он мен эти хлгук канан мен балай девюретти вит. Он оттон атан дахарамайдарга бар хепте, дерби юрете хтереди жон хепте юрете дахеллер. Ол бұхытынан бігемен ноқыл бұты бұғылғы сұғытын, онына қанын үйретебіт, онына кенеттен әме әбі қолығыра кейі дұру өтер тұғалақ әбі ағылықтары, өті кейі қа анам мұт ағылықтары оңыр оқыс өпебіттен, ото түмікке кәлді біт. Басын тұралықты олты бігегі кейі дұру өтер тұғалақ болырын сәйтті. Терлеханнерден ураты көрек қосы білеген ары күйіқтақ үтікамеліске терілтелер бизнесменнер. Сығыры тұтанлар, сақа боланлар, сақа сылғытын етінен жарыптанан сағалан әрелер. Еті қолыбыра кем Матвеев себе ме бұл канезавод терренері сұнтар ұлығығыр, әме ұлыған терілікті. Мұны тәлбек кейбілден тұрыл өлен қатшылар, оны әне көтті көріптін.
бо эмиаса хабарода тегар үлелер болади. Эмнек колбро улустар не бахлыктара белерин территориялар бар кыртаагыз коммерсанарын бизнесмендерин хака жонун бахытынан эме сеңерден колбо тутан ити проекттары сагалыр боллактарын эме таарылак болете бахлак муну тети кооперативтер бири түнөн мана жондор наарителерди кемере агалан келен орун бириктер окон оорулукта окон бар кооперацияга онутон нелениттен тут бирди кейттен бетиттен таксыктак ол таксан кинелер бега келеннер колора правительствога тегасты министерство теркеленнер бу кооперативин элек тагамагар таарыннар бу үбү карчаны терлиле каасыр кудуктенге үлдөстөр теңе үлөлөр кыктактар онтон мана премьерин ланеттекка сака хэрегер этитник нелектер кооператив технологиялар баллар. Үдәк таһарлақты күлелер олар. Даже Ирвори Васильевич Бейқаға пельменной қайсылы бар. Российский свидетельствелер. Бұл пельменной үлінен жарығырар бір апта. Чүріпчіға нелек кооперативе барамат ден. Әпті. Бұл Никифора, конечно, капсалайын үлілеттер. Бұл үдәк таһарлақты күлелер олар. Бүгін күнге бұл аспыт сылты мүгінен бұл нелек кооперативе. Отутағыз пельменной сылғына тылата, онынық же білі үйбін қарчытын ұлан федералардың қолыбыра, пөлем субсидиядың тәңі ұлан олар, маны тәрі еққан ады, местететтен тақсын ады онына. Маны инициатива негелек ғалаваларын үлілеріттен ұрып тұтылықтақ, оны негелек кабартығы қағастыпатын специалистерін инициатива тұттан, кенілер бағасан алырыттан еме ұрдық тұтылықтақ. Сами сюрина чё тюмсюхка, вонна но кюстахты барыкулла. Ол тюмсюге волла она, тон билден тураханы бар тюмсюге, тон кёлюр условия надо волла. Ол условия полла она туха хатар волла ди. Кихи бейте хэпте, чаханай бас билячи волла ди хэпте. Он оттон капитализм голор бу пухатнан чаханай бас билячи кёлюхтях волла ди хэпте. Оли хим волла ти кооперация лихиге ми условия ти мия раханай дах волла тахте. Кас билди кихи бейте бу, бейсте те вэлэх, билде те вэлэх, потто нихин отто мэнч. Бейте реклама кэнтэн кэстибитэн салгэх пыт, эйтэлэр гэтэр хоридок пыт. Көрәтшілер бейт бейгі бері бітін бітіхік түхіме ғар бары ғалжаттыр бітін барыларын ұңырды бұд, оныңа жа білген аны ұйтығыларға құрыды бұдсап, оны олы сәлбәқ ұйтығы бар, олы ұйтығылар бітін білген олық бәрт түргеннік құрыдытылан еққа. Сабастан тұран ұтта Анна Николаевнаға бопростар керілілер, бұ Роспотребін әзірулі хәк анал сияққа ұңығылар астарден жемен әйеқа әтебет. Сұрау мағынырға книга жалып ұғылық потребителден көрілі бәді, оны кім көріктеген дектеген дейдер? Бей ұпралия өт оны көрір. Үңсі құрық тақытына барам бәлекі өпілін сәп. Оны бар құқ бұл үңсі құрық құқ. Роспотребнадзор фрукта тылырджыны тоғы бір-бір келәбәттері бары тихазын техникумынаттер тұра фрукты овашы тоғды документа соқтар, онлық тұрбыттырар атта дейлілер. Ну тоа чиј е тоа кој се, ми умсуи кирен наде веќе на тоа дека урбани тера би ми лакле мрекляте бит, мрекляте ти дипта на, олиен е би баш умсуи тој рун бија, на барен корек бит. Она е тоа обично фрукто, обично ја на росли хост на зор бреве килер, дека така кинер биле, чехре мене кирелер гер. Ола тоа е хво бака росли хост на зор тиен умсуи ректорин соп. Тоа бија ми кинен ги ми. Қытайдар атылыр ғалықтырын төхе бір-бір келігеті сымыты әтті үйтен оралылар дейлілер, дейте төхе күрдіктағы дейлілер. Оның информация меға соқ сымыты әтті ғаң оралылар дейін. Китайский ресторанлар бірек келәтші біт, саңа делы нене еңінде үйкірдік. Оны бейін әмек аяқтыры ме, оны проверкаға балылары ме бұйылғысынғы. Сөп, парашютнай таңызғы кербеттер, Роспотреб надзорға вопрос, саңа новостройка керді дағана аттығар киоска бар болуқ сөр ден. Ете фруктыны ұры тағана тұлыр, көңіл берері, онына контрол бар дөр ден. Ами ете ейталар, етеніне қолыбыра? Етеніне тоқ тек қағы бі. Мэрия берір, разрешение деп құдықта на землю.
Михаил Петрович не устроил ровно пите, вот видите, холгетин, это питун гордок, а ты для пути бит, то куда он баран, кине, или кине не пить, это раб потерял на зоде, это он гордок, холгбут, говорит, нам тебя так пить не бит, да, все как ставайте, а та харабут. А на троне ты, или кин, холгук все чаганы волан, парата, нах мечеринга идёт, вон на чаганы холгла юнор. Хыгыларын характерын да ойде ярылар деревнеттен тахар баттар. Ол биринен оға жонғы хәргады құттолла құрды екенен болағына кіне күхінгі мәстерен хайын кенкі бер. Оның болай нәнсі бәстен бейі үрақ бастырығар құлыбы өт жоқты ақпет. Үрті өхіні өттен еті ойыр қағайысты батын жағайар тәрілттелер етіне көңіл жоқты ақтар дейін өт, бұл бағалықтар әппетнестерге. Сөп, сылғылырғы чипирование денің ғылдарды өден етілір? Аңғалылар. Аңғалылар. КФХ-ларға субсидия ғанар нақтабетігер көрілілер болуды, онлықа сүйәк саны бұдан әлбейті ден саны бұн бәйгеға өрсілілер кей бұғытнан дебіттер. Бұл кетінші 19 сылаға қайдыңдік болан бақасы оқ, білген үлкі үлелелер обыд. Құты ұлыстарға оңына ағайық промышлене ұлыстарға төбетігер барар, білі қоған солай ес оқ Он сильнан солгий ти хадах було, ельбіт вога я дуєвтер. Он сильнан хадах було, ну то не бігі. Отут солгадли діям прогнозом от був потепте. То он на солгах сане хімбір ельбіт не гірат. Ой, коли ти айм капотин докторе гірасте. Халда то солгіяні гір діям було батте. Ой, та солгані і тельга солові механавар тусан гір. Хорохід дельга білден трор. Та ти айм камохок тра таксаллар. Половорам і мігасин бу абуйгавара арлоровун. Бұл әлбәк қағар түйен ұнынаттан проблем әлбәк. Әте құтыл ұстырға еніктен әттілер бе? Ол күнен бұран ғылғы ғымбер әлбәк. Білеген сылғы барты дәребіне тағы ғырмыстан қалыла, жон сөйілерін әхен сылғы көспетіктен сылғы әлбәбіт күрдіктен әмейтелдері біт. Құтыл ұстырға, тұспа сылғы Бастан орын тағары бір дүксені батыры бұп рухын бұхары қон өйі сананы ұрық қана дебіттені тіған алырын ұриялылар. Сылғы қанынық үйтін өреттен көрілілерді бұ ара қырыны көйерім тәк өйбіт өреттен көретілер дебіттір. Убаға тіретін тоғы тұппаттыры дені етілілер. Онына бұ манна Попов Николай деме сылғығыт кеге оғытауын бұ сылғы бидді дұқуат берер, онына сайыны бұға тұққанады де, онына жон аластырттан оттабаттыр, онына бейхе оттуын бағара жонға арендаға берелер, бейін біргенделер. Эті сылғынан бағара жонға сәләркені чәпчеті қылды дөден. Уматық бұл прохығар аренда, сер арендатын бұл бұл дәуіз тұқтырар. Тоғыд етерген ұрқы ғыларға бөлі түнгі тәлібі сердері төттірі ғоданалар еті ұлыған бұл прос. Үнгенен ұттан бастықы сала бағаны қағайсы бұл бұл тәрілтелер тесердері оттара білеген бар. Бізді бұл батақ білен кәнеке ғылар саңа ғалыр фермердер үксілері арендадан алыр олар. Оныттан бұл сер соқуына өсі төгіл көрілі, әйрел көрілі өмір әмін білеген точын етер көгім соқ. Олғынан барын еті өр сылдарғы бұғарылар бапрос болары болу, сер бапрос. Олғынан барын еті ұқас бұғыдынан бейгі 2016 алдағы ғылабабы тұқағығар білі сылғынан жарықтанар жонларға сер тұғығыр құқонығыр оларды келер әмет. Әті бапрос түресі местетігер сұрақ ұлыстарғы бұғарылалар. Сөй бейгі бұлағыны бүгін ұттын олғынның бейіз күні ғырылар ұлыс. Сөй бұл сылғы тематын ұттын түміктәмет. Бұл манна әйге мәтті бұл әйге ғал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 ғ
билеген биһиги туга бехатыты. Ону кирәчләр бит опростарын көрөккә. Элинге халандарынан бу күннәргә багасына картын оңорор күннәре үнән тораллар. Ануха биһи Джон Серге республика хайдарын тугар туг багасына алахтырын биләре бит ыйтык оңорды бит. Эн республика хайдарыгар туг багасына алахны. Мин багарым әтә туг мусор перерабатывающий завод Индия кондуктора. Ано рухидым давна.
онлук суха биттен көрбүдүм. Түгү багараганы сакаһерегер быйыл гыжылга. Айдыны. Топсуну. Ону кеге кен ройда. Тетүгү метр хүндө кунсеп. Үрү нарты күн тектин дияк. Коропо тарас по боларын хадагына. Жарар үйдән кадерле улсыр үйдө кунсеп, мысыр үйдө кунсеп. Дворника нарисую. С лопатой. Чтоб город чистый был у нас. Чистота один руинде. Самое главное, как чистота, меню лебеден дан, лобрайлар боллахан. Рахардан на барава. Олин, месси, вирки, рудунда. Эльбах, с викюнем барава. Ага. Экология, вот рахардан на. Так, я бы еще хотела, чтобы было побольше детских площадок. Чистых. И, возможно, я не знаю, качельки. И, возможно, этот специальные места для выгула собачек. Такие, чтобы они не гадили на детских площадках. Ой, хатан хадаруйду. Блюрю растатын мэрдин. Эльбэх детский сатырын осколлар бар болу. Чырмаран. Бағана бұл толуын ден барын рүйді оққа. Детсат, оннақ? Асколалар. Детсат, оннақ асколалар. Оннан асколалар рүйді. Онтанен баға санаат олар ғарит аға яғанду? Кейс аға ебін, аға. Кейс санаат аға күсті аға? Кейс санаат аға күсті аға, мысли материалын ден жыңнақты аға бұл. Кейс санаат аға олар ден ет аға яғанду? Ет аға ебін. Күсті аға қат олар? Долун сидят, но для этого надо тоже со своей стороны механика усилия бар болун надо. Ба улахам ба на лах ба лахам на толере. Он ходит. Кюшта. Вот ты бен, бен ол ба на толер тол толерн тугар настрой каланган ол тугар лелигим ба. Просто эльбахтик ол тугунан сане хнада ба гаре хнада эвхед барта толо ден тебе гар сане хнада кухаган негативный сана ну бен деки тардвакаре. Ки ба гар дану тугар на сети хердем. Карта желаний, да. Тан. Все. Бару, аннек, мене херейда хаджаларым бару. Юрбит. Юрбит, а. Ким дох, джаллах, ким дох, омай бату. Юрик, ате, бу кюни на хашу дегур хуй дау тарка крас. Ки бета, истана тан то, ишу ю ханы гриттана, баға саната толар. Көрсіп жұмысын күтті баға сана картын орды бұд. Маңды көсірінен ғыраз қаллан, әлбек оғы оңыр сенері площадкалара, ғыраз қорат, онына үрі мас от кебекке атты бұдығыр әлбек бар болын, онына серебетігер мечайыр бар болын ден көдірділер. Эти же куски корот волок доктору Рудавуд, багаханаларын карталарын бихет утандыра вуд. Эхеге же бу, улелихи джаджан бухетнан тугу эбек кететей бу манна. Уна тюмюк сана курду холу тугу тейтей. Дэм нехлек пер балаханнаха, рукутан туросыр бу, кымыхэнэ нэмтэнэр, детка, революциона, здоровитлин киндиэм бар, ону туросы хайдавуд, рукутан. Бу бола манна, агарашкола лахпыт, онан бу атынан, эмэм атмина нэмтэнэ ипотерапия дин, Бо деска дарвитен кин ахалларын олоқ хирев толдан бахана. Ашы сеп. Олоқ бремевит битте. Дем булла мынже бу эхиге холоры бу хылгы билгүлә лидер жоңгут, лидер жоңгулар гып хетнан оттон бары ханагыт барата хаянды толларга багарып сеп. Бүгүн элеңге халандарына саңа жыл. Онун бу ханга жылга ханабы пут элбек ки багар бу багахна та хаянды толдун жакка. Кенде көрәчләр бит бери битен бик көтүгәр мактанабыт. Бегенден хасын ме билгүлар.